Yawng a ntsa chyeju hte ngwipyaw ai lam anga nga u ga law, ngu nna shawng nnan shakram dat nngai re. Luka ginwang online lamang kaw nna hkrung ai Karai Kasang mungga hpe htawn tsun gindan lu na, ahkaw ahkang hpe bai hkam la lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Mungga ga baw hku nna gaw, mungga shinggyit hte Karai Kasang hta manoi let machyu chyu nga ga, ngu ai mungga ga baw rai nga mali ai. Mahta chyum ga hku nna, myihtoi Yeremia laika daw ba 13 bai na kaji 11. Kaning rai nme law, shinggyit gaw masha nshang hta gyit nga ai zawn, Israela dap na ni yawng, Yuda dap na ni yawng, nye a amyu, nye a amying shingteng, nye a shakawn kungdawn shara hte arawng sadang tai wa lu hkra, ngai shanhte hpe ngai hta manoi shangun timung, shanhte n madat hkraw ma ai, nga nna Yehowa tsun ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 15 daw kaji 10. Ngai gaw nye Wa a ga matsun hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta machyu chyu nga nngai zawn, nanhte mung nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, nye a tsawra ai hta machyu chyu na myit dai. Chyum laika kaw e shinggyit hte seng nna jai lang ai lam, lachyum shapraw ai lam, kumla madun ai lam hpe e shara law law kaw e mu lu nga ai hku re. Anhte ga shaka dingsa hta e Arun hte shi a kasha ni hpe hkinjawng magam bungli gun hpai lu na matu, hkinjawng ahkying, hkinjawng hpun palawng jahpun ya ai shaloi e, reng ai shinggyit gyit ya ai, nga na jaw jau laika hte anhte pru mat wa ai laika ni hta mu lu nga ai re. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw e mayam yam ai prat kaw na lawt pru wa lu na matu, Karai Kasang gaw shinggyit gyit nna shajin na lam tsun ai hku re. Dai gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, amyu hte mungdan wa gaw gap lu na matu a shawng nnan a shajin ai lam hta e, shanhte hpe shinggyit gyit shangun ai lam hpe e, anhte mu lu nga ai hku re. Dawi hkawhkam gaw ndai Shakawn Kungdawn 30 kaji 11 hta e, nye a yawn hkyen ai hpe ka manawt ai hte nang galai ya ndai. Nye a lachyit nba hpe mung nang raw kau nna, kabu gara ai hte ngai hpe shinggyit gyit ya ndai, nga. Dai ni Chyum laika kaw e shinggyit ngu ai gaw, anhte a n-gun, anhte a kabu gara ai lam, ngang kang ai lam hpe e madun da ai hpe anhte mu lu nga ai hku re. Anhte ga shaka ningnan kaw mung, Madu Yesu Hkristu gaw sape ni a lagaw hpe shin ya na shaloi e, palawng kaba raw kau nna, hpajet hte shinggyit gyit nna, sape ni a lagaw shin ya ai, gasut ya ai lam hpe anhte mu lu nga ai hku re. Rai nna, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga langai mi hta e, nang shabrang rai yang e, na a hkum hta nang shinggyit gyit nna, nang sa mayu ai shara shagu de nang sa lu ndai. Dai ni shinggyit hte seng nhtawm e, ga shaka dingsa de ga shaka ningnan kaw lachyum amyu myu htawng madun ai lam hpe anhte mu lu nga ga ai hku re. Mye sha hti lai mat wa sai myihtoi Yeremia laika hpe anhte yu ai shaloi e, Yeremi gaw Karai Kasang a mungga du ai. Karai Kasang hpa baw shagun a ta, ngu shaloi gaw, Yeremia hpe shinggyit sa mari gyit u, nga na tsun ai. Dai hte hpang gaw, shinggyit dai hpe e raw kau nna, wo, Ufrat hka kau kaw sa makoi da u, ngu na bai tsun ai. Nhtoi sumra mi na re ai hpang gaw, Karai Kasang a mungga bai du ai. Dai makoi da ai shinggyit hpe bai sa shaw la su, ngu na tsun ai. Yeremia, Ufrat hka kau de sa na, shinggyit dai hpe e sa htu shaw yu ai shaloi gaw, shinggyit dai gaw tsam mat nna hpa akyu n nga mat sai, ngu ai lam hpe e, anhte Chyum laika hta e mu mada lu nga ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, ndai tsam mat ai ngu ai ndai gaw, atsam n rawng mat sai, bai na e, n mai jai lang mat sai, akyu n rawng mat sai, hten za mat sai, n kaja mat sai, ngu ai lachyum rai nga. Dai ni Karai Kasang gaw ndai Israela amyu masha ni hte Yuda amyu masha ni hpe e ndai mabyin htawng madun nna, shanhte a shawng lam hpe e myihtoi htoi ai, shanhte hpe sadi jaw nga ai lam rai nga ai hpe mu mada lu ai hku re. Karai Kasang a mungga hku nga jang gaw, Israela amyu sha ni hte Yuda amyu sha ni gaw, Karai Kasang kaw kyit da ai shinggyit hte shabung da nga ai hpe mu mada lu ai hku re. Hpa majaw Karai Kasang a myit mada ai lam gaw, ndai amyu sha ni gaw Karai Kasang a amyu tai na, hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai nga na i, Karai Kasang a amying shingteng hpe shadan shadawng ai, shabrawng ai ni tai nga na, bai na gaw, Karai Kasang a shakawn kungdawn shara tai nga na, Karai Kasang a kabu gara shara tai na, hpang jahtum gaw Karai Kasang a arawng sadang tai nga na matu, Karai Kasang myit mada ai amyu sha ni rai nga ma ai hku re. Dai ni ndai madang de e gaw gap sa wa lu na matu gaw, amyu hte mungdan hte seng nga ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Dai ni Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni hpe gaw Karai Kasang gaw shi a nshang kaw kyit da ai shinggyit hte, Karai Kasang gaw shabung da ai lam rai nga. Ndai madang de e du wa lu na matu gaw, nambat langai, Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe atsawm sha hkan nang hkan sa shadik shatup rai nna, htep lahti rai nna, Karai Kasang a tsawra ai lam hpe chye na nna myit maju jung nga na matu re. Karai Kasang kaw myit kap nga ra ai, Karai Kasang kaw myit manoi nga ra ai lam rai nga ai hku re. Ndai hku na n rai mat jang gaw, mayat sha myihtoi Yeremia kaw mungga du ai hte maren, shatsam kau ai, tsam mat ai shinggyit hte bung nna, hpa n tai n mai re ai lam de du mat wa na re. Myihtoi Yeremia laika daw ba 13 kaji 40 hta e, Karai Kasang a shinggyit rai nga ndai amyu masha gaw Karai Kasang kaw na daw hka mat wa ai shaloi e, grai hkrit hpa lam byin wa na, dai langai gaw, masha ni masha zawn n nawn ai de du mat wa na, n kaw n law ai hpe hkrum na, masha zawn n nawn kau sai kaw na gaw, amyu langai hku mung masha ni n zawn nawn mat na, ndai madang de e Karai Kasang gaw shatsam kau na lam hpe e, dai ni amyu sha ni hpe tsun nga ai hku re. Dai ni ndai amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, ndai tsam mat ai ngu ai madang de dai ni anhte n du na matu, anhte a asak hkrung lam hpe e, manu mana anhte shangang shakang ra lam hpe mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu mung tsun nga, nanhte ngai hte hka jang, hpa mung n galaw lu na myit dai. Nanhte ngai hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga rai yang gaw, hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren madat ya na de ai, nga i. Yesu tsun ai mungga hta e, ngai gaw nye Wa a ga matsun hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta maju jung nga ai zawn, nanhte mung ngai hta manoi nga ai rai yang gaw, nye a tsawra ai hta maju jung na myit dai. Dai ni ndai mungga lam ni hpe yu re ai shaloi e, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang hta kyit da ai shinggyit zawn rai ra ai ngu ai ndai lam hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw manoi nga ra ai, Karai Kasang mungga hpe hkan shatup nga ra ai lam, ndai lam hpe e anhte mu mada nga ai hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni byin nga byin masa mayak manghkang lam ni, anhte a mungdan lam ni hpe yu ai shaloi gaw, dai ni tsam wa ai de, hten mat wa ai de, n kaja ai de, atsam n rawng ai de, du mat wa nga ai, ngu hpe mu mada lu nga ai hku re. Dai hte maren, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe mung myit masin hkumhkrang mahkra gaw, tsam mat ai shingkyit langai zawn, masha zawn pyi n nawn mat wa hkra re ai madang de, dai ni anhte du mat wa lu nga ai. Dai ni yak ai hkak ai lam, mabyin masa lam ni amyu myu byin hkrum hkra nga timung, grau na anhte gaw Karai Kasang hta, Karai Kasang mungga matsun maroi hpe hkan shatup ra ai, htep lahti rai nga ra ai, Karai Kasang kaw myit kap nga ra ai, Karai Kasang hta manoi nga ai rai jang gaw, dai ni yak ai hkak ai lam ni gade hkrum hkra ai rai timung, tsam mat ai de, tsatsam kau ai de n du ai sha, anhte gaw ngang kang ai asak hkrung lam de e du wa na re. Dai ni anhte Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga ngu ai hkrun lam hta sa wa ai ten hta, anhte hpe e hten mat shangun ai, atsam n rawng mat shangun ai, akyu n rawng mat shangun ai, tsam mat ai zawn e lam law law anhte de ning rai na, anhte hpe ahtu kanan kanawng taw nga ai aten rai nga ai hku re. Dai ni ning re ai aten hta e, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng gaw, Karai Kasang hta Madu Yesu Hkristu hta e anhte gaw shingkyit zawn myit manoi nna, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang shadik shatup let, dai ni Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta ngang ngang kang kang rai nna, matut nna, dating nna, shawng lam de sa wa ga, ngu nna, ndai mungga hte yawng hpe kalang bai n-gun jaw ga saw dat nngai re law, grai chyeju kaba sai.